Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Паллӑ Франци ҫыравҫи Антуан де Сент-Экзюпери ҫырнӑ Пӗчӗк ҫеҫ принц кӗнекене вуламан ҫын пур пулсан та ун пирки илтменнисем сахал пуль тетӗп эпӗ. Пӗрремӗш хут вӑл ҫак юмах 74 ҫул каялла Нью-Йорк хулинче пичетленсе тухнӑ. Паянхи кун тӗлне ӑна 180 ытла чӗлхепе куҫарнӑ. Халӗ вара ӑна чӑвашла та вуласа курма май пур. Паян эпир шӑпах Пӗчӗк ҫеҫ принц кӗнеке куҫаруҫипе, филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗпе Юрий Артемьев профессорпа калаҫӑпӑр. Юрий Михайлович, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп сире, Татьяна. Юрий Михайлович, каласа кӑтартӑр-ха пирӗн куракансене, мӗншӗн эсир шӑпах Антуан де Сент-Экзюпери ҫырнӑ Пӗчӗк ҫеҫ принц кӗнекене куҫарма шутларӑр? Ну, ку кӗнеки ӗнтӗ, мӗнле каламалла, чӑнах та хӑвӑр каларӑр, тӗнчипе паллӑ чӑн малтан илсессӗн. 180 чӗлхене куҫарнӑ пулсассӑн, ну, калӑпӑр, 180-мӗш чӑваш пулчӗ тейӗпӗр. Ун умӗн, паллах, эп француз писательсене куҫарнӑ чӑвашла. Вот, калӑпӑр, Альфонс Даде калавӗсене 10 калава яхӑн куҫарнӑ эп. Унтан тӗлӗнмелле талантлӑ писатель Андре Моруа, стилист. Вот сӑмахӗпе сӑмахӗ хушшинче хӗлхем сирпӗнсе тӑрать. Вот французсен стиль ҫавӑн пек вӗсен. Вот ҫав енчен илсессӗн пирӗн вӗренмелли нумай тесе чӑвашсен чӑваш литературине те пуянлатакан тӗслӗх пултӑр тесе хамӑн чӗлхене те якатма, вулакансемшӗн те тӗлӗнмелле эп сана парне пуласса. Ҫавӑнпа та кун сӑлтавне ҫавӑн пек ӑнлантарма пулать. Ҫак кӗскен сюжета аса илер-ха пӗчӗк ҫеҫ принцӑн. Ку ӗнтӗ пӗр енчен илсессӗн хӑйне майлӑ юмах темелле аллегориллӗ юмах, но философийӗ тарӑн, тарӑн. Юмах темелле уйрӑм пӗчӗк ҫеҫ планета ҫинче принц пурӑнать ӗнтӗ вӑл, ҫак вӑл. Вот хӑйӗн ун ҫут ҫанталӑкӗ, хӑйӗн ун унта вӑл тирпей-илем кӳрсе тӑрать хӑйӗн пӗчӗк ҫеҫ планетине, ҫурт пысӑкӑш планета. Вот тупнӑ тӗслӗх ҫавӑн пек. Вот тӗнче пысӑк мар, анчах та тирпей-илемшӗн, ҫут ҫанталӑка упрасси. Эпир вӗт-ха ачасенчен тытӑнать пирӗн воспитани ыйтӑвӗсем, пирӗн пуласлӑх. Ҫакӑнна пӑхсассӑн тӗкӗрти пек курӑнма курма пулать. Вот ачасем пирӗн ҫакна вуласа вӗсем шурӑ хут пек вӑл ачапча, шурӑ хут. Ун ҫине мӗн ҫырас тен ҫавна ҫырма пулать. Пӗчӗкрен ӑша Пӗчӗкрен вот ку чи пӗчӗккисене те вулама юрӑхлӑ, вӑтам ҫултисене те юрӑхлӑ, ҫитӗннисене те тӗлӗнмелле тӗслӗх вӑл пур енчен те кашни хӑйне валли тупать ҫак кӗнекере. Аслӑрах ҫулхисем те кӑсӑклине шыраса Вӗсен те философи пур унта. Унта ытарлӑ калани питӗ. Ача тытса илейменнисем паллах пур. Ачапа вӑл выляса ача чӗлхипе калаҫать. Анчах та ҫавӑнта ҫитӗннисем аслӑрах ҫулсенче хӑйсене валли урӑх ҫимӗҫ тупаҫҫӗ ҫакна вуланӑ май. Пӗчӗк ҫеҫ принц кӗнекене каларӑмӑр ӗнтӗ 180 чӗлхепе куҫарнӑ. Вӑл шутра вырӑсла та вӑл пур. Анчах та эсир темшӗн вырӑсларан мар, франци чӗлхинчен куҫарма шут тытнӑ. Апла пулсассӑн питӗ лайӑх пӗлетӗр эсир ҫак чӗлхене. Ӑҫта вӗрентӗр ӑна? Ют чӗлхесене, француз чӗлхине, Итали, Испани чӗлхисене университетра Хусанта вӗреннӗ чух питӗ унта лайӑх вӗрентетчӗҫ, паллах. Француз чӗлхи ман телей пулчӗ вӑл, ҫавӑнта француз чӗлхине вӗренни. Унтан вара вӗсем пӗр ҫемьерен ҫав виҫӗ чӗлхе. Вӗсен амӑшӗ латин чӗлхи, ҫавӑнпа пӗртӑвансем вӗсем, пӗртӑван йӑмӑксем пек виҫ чӗлхе. Ҫавӑнпа вӗсене вӗренме питӗ ҫӑмӑл. Вӗсен чӗлхи пуянлӑхӗ вӑл пӗр шкаф, леш пӗр шкафӑн ешчӗкӗсем пек. Вӗсене пӗр-пӗрне куҫарсассӑн пӗр ешчӗкрен тепӗрне пӗр чӗлхе пулса тӑрать. Иккӗш те виҫ чӗлхе, пӗр чӗлхе. Ҫавӑнпа вӗренме питӗ ҫӑмӑл вӗсене. Француз чӗлхине лайӑхрах пӗлеп ӗнтӗ. Унта питӗ тӗплӗн вӗрентрӗҫ. Кайран аспирантурӑра вӗрентӗм, унта та вӗрентрӗҫ. Вара ун чухнех куҫаркалама тытӑннӑччӗ. Ҫав вӗреннӗ вӑхӑтрах? Вӗреннӗ вӑхӑтрах хамшӑн ӗнтӗ. Ун ҫине тата мӗнсем практика занятисенче куҫарттараҫҫӗ питӗ ҫине тӑрса. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара юлашкинчен ну, пӗр 10-15 ҫул каялла куҫаркаларӑм Альфонс Додене куҫарма тытӑнтӑм. Унтан каларӑм Андрей Моруана куҫартӑм. А вӗсем пичетленсе тухнӑ-и? Вӗсем калавсем тухнӑ ман пӗр 10-12. калав тухнӑ. Ӑҫта пичетленнӗ вӗсем? Ытларах Тӑван Атӑлта Хыпар. Уйрӑм кӗнекен ҫак ҫеҫ тухрӗ юлашкинчен. Хӑюлӑх ҫитертӗм темелле. А ҫак пӗчӗк ҫеҫ принц кӗнекине хӑҫан куҫарма шутларӑр? Каларӑн те, пӗлтӗр куҫарнӑ? Пӗлтӗр куҫартӑм. Ӑна мана Атнер Петрович Хусанкай питӗ ҫине тӑрса хистенӗччӗ. Куҫар ҫакна, тархасшӑн, сансӑр пуҫне никам та куҫармасть ӑна тесе. Вара чылай вӑхӑт хушши эпӗ вӑхӑт ҫук тесе мӗн турткалашрӑм. Кайран вара тытрӑм та эп ӑна ҫав ҫулла хамӑн мӗнре ӗнтӗ ялта тухмасӑр, пӗр тухмасӑр унта нумай мар, 60-70 страница вӑл. Кӗнеки те пысӑк мар та, но ҫапах та ҫӗнтертӗм пуль те, туса ҫитертӗм. Ман вулакансен шухӑшне пӗлес килет, паллах. Вот мӗнле йышӑнӗҫ-ши? Вӑл каларӑм ӗнтӗ, француз чӗлхин стилӗ вӑл уйрӑмах кӑткӑс. Ӑна вӗсем якатса ҫав тери ҫӳллӗ шая ҫӗклесе янӑ. Хӑйсем те вӗсем Толстойран вӗреннине йышӑнаҫҫӗ. Чи пысӑк писательсем те. Флобер калӑпӑр, вот Саламбо авторӗ, Мадам Бовари ҫырнӑ. Вӗсем Толстоя питӗ ҫӳллӗ шая лартаҫҫӗ. Толстоя вӗрентекен тесе шутлаҫҫӗ. Вот тӗлӗнмелле ведь. А хӑйсен литератури 400-500 ҫул каяллах уже вӗсен вӑйлӑ аталаннӑ пулнӑ. Вырӑссен и то еще Пушкин вӑхӑтӗнче ҫеҫ вӑл ҫӗкленет чӑн-чӑн вырӑс литератури. А эсир ҫакна ӗнтӗ вырӑсла та, паллах, вуланӑ ҫак кӗнекене. Вӑл уйрӑлса тӑрать-и франци чӗлхипе тата вырӑсла? Куҫару ҫампа француз чӗлхинчен тытрӑм. Вӑл вырӑсларан куҫарма ҫӑмӑлччӗ, паллах. Вӑл питӗ ҫӑмӑл ӗҫ пулӗччӗ. Анчах та вӑл унта вырӑсларах куҫараканӗ, калӑпӑр, вӑл хӑех нумай хӑйӗнчен хушнӑ. Тата эпӗ унне чӑвашла куҫарас пулсассӑн вӑл пач палламалла мар улшӑнса кайма пултарать. Ҫавӑнпа оригинал тӗп-тӗрӗс, нимӗн улӑштармасӑр кашни сӑмахне тӗп-тӗрӗс пӗлмен чухне словарьсенчен нумай ӗҫ Йывӑрлӑхсем пулчӗҫ-и? Йывӑрлӑхсем пулчӗҫ, паллах. Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнӑ? Паллах, ҫав синонимсем тепӗр чухне чӗлхе мӗнӗ словарь запасӗ ҫитеймест пирӗн. Вӗсен ведь вӑл 250 пинлӗ сӑмахлӑ словарь ман калӑпӑр. Французла вырӑсла, вырӑсла французла. А пирӗн хамӑрӑн, ну калӑпӑр унта, ну, словарь те калӑпӑр аш марӑн 40 пин тейӗпӗр ытларах пулма пултарать. Тата кӗнекери ӳкерчӗксем пирки те каласа хӑварар-ха. Унта вӗсем питӗ пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вот ку хуплашкине кӑтартрӑм-ха эпӗ малтан. Кӑна ӗнтӗ ку кунта темле мӗнте тупнӑ вӗсем. Кунта ман художник пулнӑ, оформитель. Вот ак ҫакӑнта акӑ ҫак вӑл хӑйӗн ак ҫак, ак ҫак енчи принц. Антуан де Сент-Экзюпери. Хӑй ӳкернӗ, хӑй калать авторӑн. Авторӑн ак ҫак сурӑхсем те вӗсем авторӑн. Тата пур унта ҫавӑн пек мӗнсем. Вӗсем пӗр вун-вуникӗ ӳкерчӗк ӗнтӗ вӗсем. Ҫак пӗчӗк ҫеҫ принц вӑл Чӑваш кӗнеке издательствинче 500 экземплярпа тухнӑ. Ҫак вӗсен шутне ӳстерес шухӑшсем пур-и? Ну, Татьяна, вӑл манран килмест паллах. Вӑл укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Эп ӑна каланччӗ ытларах пӗртак хотя бы пӗр пин те пулин парӑр тесе. Вӗсен издательство питӗ йывӑр положенире халь тоже. Ӑна ӑнланмалла. Ҫавӑнпа та кӗнеке лавккисене ҫитсе пырать вӑл. Туянма Унта 500 экземпляр вӑл чӑн-чӑн кӗнеке юратакансене тупса вулама пултараҫҫӗ. Ҫитет. Ну, библиотекӑсене паркалӗҫ ӗнтӗ пӑртак. Вот. Хам ӗнтӗ ман юлташсем нумай, пӗлӗшсем, вӗсене парнелемелле ман. Вӑл саланса пӗтет, вӑл ман шутпа. Ну, ачасене воспитани парас ыйтурок кашни килте пулмалла ҫак кӗнеке ман шутпа. Вӑл укҫа-тенкӗ мул ҫинчен мар, чун унта тӑршшӗпе, чӗре, кӑмӑл, ҫав ыйтусем тӗпре унта. Мул мар унта, енчӗк мар унта. Вот тӗлӗнмелле ҫав енчен. Юрий Михайлович, мӗнех те, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Хам хаваспах яланах эп, ну, май пур чухне. Ӑнӑҫу сире хӑвӑра та, куракансене те. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, куҫаруҫӑ, профессор Юрий Артемьев пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.